Tluong hraw ngai lo, lam thar thawnthu tiem ngai lo, thawnthu thar chu siem peiin a sakhming khawma ka ko phal lo. Hnuoi le van siem a ni hma khan ka nun chu Krista thup a ni angin, a nun chu ka nun, chuong ang bawkin a nun chu ka nun a kawp ve ta si a. A ṭhang naw chun zan khawm hi zan khingbai tak an chang hlak a. A ṭhang naw chun hringnun hi thawnthu angin a tawp hlak. Thlaler nun ṭawl le hre vawng vawng kar khawm ka hmangai ruol chu a re ngai si naw a. Ka hringnun thawnthu phekna chun a sakhming chuong nawna reng reng a um si naw. Pasalṭha ram suok satin huon tuma, ram ngawpui dum ngui kara sahrang huon angin, hmelma tuifawn kara kei khawmin huon ngei ka tih, ka nun sukmawitu dingin midangin ruok dingin ka phal si naw a.